Jadi ini saya sebagai pengacara sekaligus perwakilan dari Meli. Oh, Anda pengacara yang akan melawan Bang Hotman? Hah, siapa Anda? Oh, mandang sebelah mata. Mandang sebelah mata. Dari setelan udah beda kelas. Ini bling-bling. Ini belum. Oh, ini mirip pengacara dukun yang gua kenal. Coba lihat tuh pengacara cincinnya tuh, pengacara tuh dukun itu. Bapak mengikuti tren fashion saya, jadi Bapak jangan mengolok-olok saya, Bapak. Sebentar ya Bang, maaf ya Bang. Bentar ya. Ya. Semua jamaah tentang semua. Udah jamnya batuk. Iya, ada nyiap aja ya. Gini ya, Bang Hotman ya. Saya ada niat baik nih.